Big up Crosses TV. Crosses TV. Big up yourself, Crosses. Hope you, Rampage, a you. Unu some dirty bloodclaat Jamaican dem, a dat mi a seh. Dirty bumboclaat Jamaican. Dat unu is. Oh, hey. Kim, Kim. Yeah. Yuh see di girl weh name mi Bless? Yeah. Block her. Yeah, man, mi a go block her, man. Mi a go block her. As soon as mi come, mi a go block her bloodclaat. 'Cause she always make. No, block her inna di comment section now. Hey, yuh have to come got it. Block her inna di comment section now. That's why yuh do that. Mi didn't know to do this thing there. Alright. How yuh do it? Show mi. Yeah, so yuh click on her, yeah, and then yuh see block come up, and yuh block her. Fake dem, fake no bloodclaat. And mi nuh like dem, dem deh pon Hope Live, my live, my page, and dem a carry news, and dem a bring back news. Huh? Dem a friend bloodclaat. Unu nuh friend, unu nuh chat to mi, mi nuh like unu. Mi nuh never know unu. Hey, mi tell unu something. Mi tell unu something. A whole heap a things did a boil up inna mi. Yeah? Feel a so whole heap a things. Huh? And look how yuh, when yuh call mi Saturday and yuh tell mi, and mi seh, Sophie, just don't answer the woman and leave her to God and time. And mi Alright, when mi turn to yuh and seh, Kim, Kim, when mi turn to yuh and seh, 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 mek mi tell yuh something, Kim. Yuh don't know mi, and mi have mek di internet go global. Yeah. Now dat mi did tell yuh. Yeah, mi tell yuh and mi tell Anto. It's a joke mi did a mek. Mi frighten up. Look, mi never know all a di secret dem mi have and dat a fi Hope. Mi seh, Jesus Christ. Sophie as vanity, any likkle dirty thing mi nah do. 'Cause so yuh da come out and buss it pon mi, yuh mad? But how Hope fi tell yuh seh she send commissary fi people, nuh seh Hope a mad woman. And di people dem done seh she kill di woman, send and kill di woman. Yuh can't bother. Yuh see she a sick. No, memba seh dem old, yuh know, and dem up to dat age, yuh know. Yuh nuh see Hope, inna Hope head a like have alopecia. Look so to Ras, because as bad, as close as mi close, mi nuh nobody. Any murder, mi nah tell no pussy, mi a go dead wid dat murder. Mi nah tell nobody. Mi nah tell nobody mi dirty deeds dem. Yuh crazy? Yuh a idiot? Yuh nuh see, mi can't believe this, Ras. I know mi can't believe this, yuh know. Mi numb. Mi can't. Yuh numb, yuh better unnumb. Yeah, mi numb, Sophie. She seh mi fi Let me tell yuh, let me tell yuh, let me tell yuh why she tell mi. Yuh see when yuh get to know somebody and mi fall in, and she fall in fi mi, yeah, and dem something deh, and mi tell her any likkle thing, and dem something deh, so she fall in fi mi, right, and fall fi mi. And true mi know seh she do all mi di wicked thing wid mi granny something, and mi a seh, Hope, yuh must can send mi even 5 bills or 6 bills. All now di woman a do come, so all dem things a wind up inna mi. Yes, dat fuckery though, mi nah lie. Dat, yeah, what she name? And mi come out wid it yesterday, 'cause she turn to mi and seh, on the 22nd of January, 2023, she turn to mi and seh she a go send some money go gi her son, 'cause her son birthday, and she a go send $700 to di girl, commissary money. Mi seh, Hope, why yuh don't send her $600 and send mi $100? She turn and seh, Tuffy, weh di bloodclaat do yuh? Mi a send di money go gi her. So she turn to mi and seh, Tuffy, borrow $5,000 from one a yuh friend. Anyway, mi borrow di $5,000. A Kim send mi $100, mi gi di girl $7,000, 'cause true mi owe di girl long. Mi just gi her dat, yuh know, seh fi buy herself a juice. Wow. Mi done wid yuh. That's suck yuh mother. Nah lie, that's sad bad. And di whole a unu a come talk, di whole a unu a come talk bout Tuffy a liar. Mi nah tell no lie, mi nah ask price. Mi, let mi turn on mi face. Yuh see mi yah, everybody, mi nah hide. Mi buss yuh up. Mi nah tell no lie pon yuh, Hope. Hope, mi nah tell no lie pon yuh. Believe yuh, Tuffy. Mi believe yuh. Yes. Mi swear pon mi neck, mi swear pon mi son. See him deh? Oh God. Mi swear pon mi son, Hope. Hope, mi nah tell no lie pon yuh. Yuh never expect mi fi come out wid it. Yuh too wicked. I don't dare nothing. Just because mi talk to bloodclaat Foley and Kim, a deh deh so di argument. Yuh can't tell mi what to do. Yuh can't tell mi what to do. Mi is mi own, mi is mi own big woman. Hope. Yuh see dat baby yah, Hope? Hope, yuh see dat baby yah? Mi swear pon him and him just born one day. A dat yuh tell mi. Yuh fi send di commissary money. Mi ask yuh di question over and over, yuh stick to di same plan, so dat means seh it's true. Because if mi ask yuh, I remember mi ask yuh many questions and yuh tell mi seh, No, I said, Tuffy, tell mi di truth, Ray Ray, be honest. Just keep it real with mi, 'cause mi a real girl. And yuh tell mi, mi seh, all right then, nuh seh a word. Mi go fix dat problem deh. But from mi ask yuh again, over and over, Tuffy, seh, yuh sure di woman tell yuh dat? Jesus Christ, mi seh, mi nah lie, mi waan, mi nuh know Tani like dat, mi waan bawl because so she waan. Mi believe because yuh know she waan kill mi, she waan kill yuh, she waan kill Foley. One time she did waan kill, she kill Rambisha, she did waan kill Sapphire, she did waan kill every bumboclaat body. She know she always waan kill everybody. So a true, she probably really came fi kill di girl fi truth now, man. 'Cause this can't be real to bloodclaat weh mi a live. Mi can't bother, yeah. Chin, Kim. Kim, add set good chin. Kim, add set good chin. Sarah, Sarah, a good pickney dem, set good chin. Add her. Send di request, 'cause mi can't see di thing. Send di request in, chin. Mi nah tell no lie. Mi swear pon mi likkle infant. Him not even reach 1 yet. Yeah. And mi a tell yuh, Hope, a dat yuh tell mi. I hope yuh know inna yuh heart a dat yuh tell mi. And mi believe yuh. All, mi believe yuh, mi believe yuh, mi believe yuh, believe yuh. All if mi and yuh friendless, mi believe yuh, Tuffy. Mi believe yuh nah tell a lie pon di big foot dirty woman. And mi nah call her no bloodclaat, and mi a call her wicked Hope. Yes, wicked big foot woman. Wicked Hope, mi nah tell no lie pon yuh. A dat yuh seh to mi. And Hope, Hope. And I believe about di death certificate of 25,000. She don't have much free. Hope, see him deh? See him deh, Hope, mi swear pon him. Him not even reach 1 yet. Him a less 11 month. Another 1 month, him a 1. And mi a tell yuh this from mi heart, Hope. Blood deh pon yuh shoulder. Di friend dem deh pon it, mi immigration friend deh pon it, mi federal friend, and if Jamaica people don't do it, mi going to take it up further. Mi run a full investigation pon Tani death now. Mi go get, mi a show dem how serious mi, how my name big in America. Mi a show dem how serious mi is. And something weh mi always sit down, mi nuh like getting in people business. Mi nuh know Tani like dat. And mi gwaan show people if yuh be real people inna real life. Yuh must love people. Add chin to di live. Add chin to di live. I go, if Jamaica people don't deal with it, mi, I go make. She send in a request, Chin. She send in a request. And find out and get down to this nitty gritty. Because this don't make no blood. A request. Her name a call up in Tani dead, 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 and she nah defend it. And that's the first thing mi woulda defend it. My name a call up and dead, mi a go defend it until di ground. Until di bloodclaat ground. Hello. Bloodclaat wicked man. Kim. Yeah. Kim, yuh see she send in di request, Chin. Yes? Hold on, mek mi see. No, she nuh send it in. Mi nuh know fi use this good, yuh know. Don't laugh. I fi show yuh seh mi is a Facebook girl. Mi nah tell no lie, Cherry underscore 1955. Dem bwoy a smoother. Mi nah tell no lie, I swear to yuh, mi swear pon mi baby. Yeah. And him nuh reach 1 year. Mi nah tell no lie, a did tell mi Hope. Hope, if a lie mi a tell, mi beg dat ceiling ya come down pon mi and mi baby. I swear to yuh. Amen, amen, amen. Lord Jesus, Tuffy, mi know yuh nah tell lie. Mi get goosebump. Yuh talking di truth, mighty God. Yes, man, yuh talk di truth, girl. Yuh talk di truth, man. She tell yuh dat. Oh no, a lie mi a tell. I beg dat building ya fi collapse wid mi in ya. Yuh see, I hope dem know inna yuhself seh yuh tell mi dat. From she tell yuh about mi and Sapphire business, mi know seh yuh nah tell no lie. Because yuh nuh know Sapphire. And di war wid mi and Sapphire, it never come pon this internet because a police, mi lock up. And how mi can tell yuh back? And how mi can tell yuh back everything? And mi never know dem things dem, and mi, yuh nuh discuss dem things dem, never discuss dem things, so mi nuh know. If she tell yuh those things dem, she chat too bloodclaat much. She chat too much, her teeth dem twist up inna her bloodclaat mouth. I don't know why she nuh dead and just kill her blood. She, hey, but wait, nuh, Tuffy. Di other day when yuh step on di line, she never seh if she come back on, she will kill her, so she nuh kill herself yet. Why she nuh jump off a di bridge and kill herself, man? And yuh know mi nuh like wid Carlene. She ever mek dem a beat her up. Yes, mi nuh like her. From di woman bring mi pon di bloodclaat ground, mi nuh like her. Hello, Nails Goddess. Nails Goddess. Mi have mi wicked ways, mi have mi wicked ways, and have mi ways, but mi a tell yuh, Nails Goddess, if a lie mi a tell, I beg dat building ya come down pon mi and mi baby. True, mi a tell yuh. Di woman tell mi dat. Yuh see when she tell mi dat, Nails Goddess, when she tell mi dat, and I seh, Hope, but memba seh, between mi and yuh, Hope, memba seh, yuh name a call up inna dat. Oh, yuh fi a send, post and find out. Here, here, bloodclaat. hey, low mi bloodclaat, and mi seh, go do weh mi seh fi do, go borrow di 5,000 dollar. And a so she cut mi off a di phone. Mi nah tell no lie pon yuh, Hope. Hope, yuh know a true mi a talk, Hope. Yuh know a true mi a talk. Yuh know, Hope. Reveal dem, Jesus reveal dem. Jesus send out di truth, mek di truth reveal. Jesus, mi a beg yuh. Hey, every day mi beg God fi talk, mek everything come out a light, yuh know. Mek everything come out a light because tough, every woman can go pon live and seh mi, I should talk to di bad man, yuh know. Yeah, now yuh know what she do? Nails Goddess. Nails Goddess, yuh know what she do? She turn and seh she sorry di clothes dem weh she never send. She sorry di clothes dem weh she never send. She never load dem and gi mi. Fi mi pickney dem mek all kind a things come out pon dem skin. And she seh she nuh believe and chat to dem thing dem. Oh, she seh she nuh believe and tell yuh dem fuck wid dem. Yuh know seh di woman a wicked. Oh, yuh seh yuh believe inna God and yuh tell yuh bout load up clothes wid it. Yuh know seh she's a obeah worker. Wicked no bloodclaat. Huh? God a go beat her. She have whole heap a more beating, yuh know. 'Cause she have to get whole heap a beating before she dead. Impressed that you were able to take that fork. Yeah, exactly. Reveal everything, reveal everything, Father Jesus, reveal it, everything, mi a beg yuh. Reveal it. Yuh understand? Mi tell yuh something. Crazy. Yuh see when she, Kim, yuh see when Hope a dead, Hope a go bawl fi dead and cyaan dead. Yuh see, if yuh never tell mi di thing bout Sapphire thing, mi didn't believe yuh. But when yuh tell mi thing bout Sapphire, mi seh, bumboclaat, but Hope really trust stuff if there are enough things then. And di way yuh come at Sapphire, mi seh, yes, man, Hope really sit down wid Tuffy and talk. So mi know seh she tell yuh dat fi true. Yuh understand? She did get comfortable wid mi, man. That's why she tell mi everything. So she get Yuh see, if yuh never tell mi dat, mi didn't believe dat thing bout di dead thing, 'cause mi nah